Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mag-iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel
Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. Edukasyo'y mahalaga, kinabukas ay sinisiguro. Lion o Fino, laging naririyan para sa'yo. Maasahan, tapat na magsaserbisyo, sama-sama tayo sa pag-asenso. Sana all Fino, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Olfindo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pag-angat ng bayan. Sa likas siya ang sandigan, pag-asa't pagbabago ang kanyang handog sa bayan. Serbisyong totoo, walang kapantay, Olfindo ang sagot sa kinabukasan. Tunay Findo, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Olfindo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pag-angat ng bayan. Sana Olfindo, ikaw ang aming kailangan. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tigrisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kag Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo.
Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Maria Elena Yamamoto, Michael Calyos sa Contado, Robio B. Mga atab po na nakatutok tulos sa tuya ngunyan. Magandang umaga. Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Nganyang pungal daw kitanin Miyerkules, Wednesday. Petsa 26 na kita kang bulan na Marso taon 2025. Sabayan po nindo sa indong lingkod sarong oras may kabanga kita. Magre-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot mampo nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kompleanyo ngunyan. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Birthday ngunyan kang sa kuyang amiga si Ma'am Julie Umali. Yan. Happy na birthday pa, Ma'am Julie Umali. Diyan sa barangay Payahan kang Malinaw. Sabi ni Ma'am Rosa Bermundo, good morning po, gari po baga magayonon ang aldaw. Sumayon hilingon. Antipasto kulang tabi. Iyo, sige. Ano yan? Antipasto kulang tabi. Iyo. Sige. Ari, sala so, ano pakatay. Ma'am Julieta Princess Brizuela, good morning. Oy, duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan ang sakuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangan, siya man sana po ang nakakaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kan samuyang mga gigibuhon tangani po day kami magkasala sa samuyang kapwa sin maging sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Marupok. Nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Ma'am Gina Balangat Baliskoy Kapos, good morning. Pa-shoutout na tabi sa San Isidro Iraya malilipot sa pamamayo po ni Cap June
Arganda. Sabi ni Ma'am Rose Bermundo. Ay, mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni Pading Edmar Gambot. Ang sa indok pong servidor asin taga-report. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niyan kan samuyang station manager si Sir Tony Kiliste. Kasabay po ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibos sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal po ang ma-stress sa mga panahon pong ini. TV. Good morning tabi sa imo Pading Edmar. Kumusta? So pamangkin ko irak ninjos tabi Pading Edmar. Makakagraduate na dyan sa imong pigradwaran. Dahil ko lang aram kung noarin. Ang bilis ng panahon ano. Pigurir storyahan tapasan na maklase sa kuyang pamangkin dyan sa Philippine Military Academy. Ngunyan magraduar na. Ayaw na iya. Good morning tabi, Chuk Boy. Kay Uncle Boy Relino. Ipakumusta ka ni Chris Dalagit. Na taga Claveria Masbate man. Bisita kang birthday ko tabi Pading Edmar. Si Pading Chris Dalagit. Dati ko ining pag-iriba man sa media. Daman sa Radyo Veritas ano, dati dyan sa Radyo Veritas. Tapos nag-DCGB siya. Taga dyan ini sa Claveria Masbate. Bistado ini ni Uncle Boy, Chok Boy. Kamusta tabi si Chak Mars? Ingat po ha. Fight sana. Abante permi ang cruz. Gari tabi padi inda ko lang kung noarin ang graduation dyan. Gusto ko man nga ning magsabay. Kaya lang problema ko di akong lunadan. Ma'am Edna Bordonada. Wala kaya akong lunadan tabi padi. Ang lunadan ko man sa nabagadigdio. Carabao. Day mo man pinasabsab. Day man minaandar. Yaon na si Sir Chris Dalagit tabi Chok Boy. Yaon tabi Pading Chris si Berhel Relino, si Uncle Boy. Tugang ni Chok Sani. Yaon niyan dyan sa US of A. Tigapudan ko kuta si Chobo. Nganing mailing si Pading Chris. Sa mga taga dyan ini sa Claveria Masbate. Yo. Sige tabi mga tugang oy Shirley Bungalbal Balbes. Good morning.
Di nagpapadagos ngunyan tabi Pading Edmar ang palarong Bicol 2025. Digdi po sa Ciudad Legazpi. Hanggang ini sa Sabado. So, partial and unofficial kang medal tally nanginginot po ang Ciudad Legazpi. May 19 gold na as of 5 p.m. kasuodma. Ang Commission on Election mga tugang ibinasura na po so disqualification case laban po kay Governor Kua kang Catanduanes. Tuloy na ang laban. So sarong centenarian kang syudad nin Tabaco si Attorney Julian Cargullo mga tugang naresibi na kainiso sa iyang cash incentive nahali po sa provincial government kang Albay 50,000. Yugon man si Attorney Cargullo tabi Pading Chris centenarian. Sanggatos ang edad. Yugon mo yan tabi mamberhin niya Serrano Casqueo. Ano daw tabi City Councilor Jorlan Buello. Kung maabot naman ining edad na sanggatos, karesibi man lamang kita ki 500 o kaya 50K ali sa provincial government itong cash incentive na pigtataw sa mga centenarian. Kapira kang sa provincial government igwa pa so syudad, igwa pa so national government. Ano tabi City Councilor Jorlan Buello, ano maabota pa daw ang sanggatos na edad? Padingid mat. Ngunyang pasanangani ngaya para 40 ka pasanangaya, grabe na ang namamati mo. Makabot ka pa ka ng sanggatos. Utong ko daw si Attorney Cargullo kung ano ang sekreto niya kung natatanakabot siyang 100 years. Baka lamang mapagadalan ta abuton taman. Sabi ni matarami ni si Consa Jorlan Buello, inda ngaya, garing ngaya mahirap na. Oy, may binadil gadan tabi kasudma na lolo dyan po sa Ciudad kan Tabaco. Pangyarin. Ang Department of Education mga tugang nagpagirumdom sa mga eskwelahan na likayan databi ang anuman na partisan na political activities sa kasagsagan po kang graduation as in moving up ceremony. Yugon mo yan. Madali na magang graduation, Abril. Karangal daw na sana tapos ng klase. Sabi ni Pading Idmar, good diet and exercise. Sabi ni Pading Idmar. Gari, day kita dyan sa mga pigsasabi-sabing diet na yan. Sabi nga ni, mas urawan niya bako pangaya bawal pa di, birahon tanang birahon. Ang iba baga, 40 anyos pa sana, bawal na, ta-diabetic na. Habang nga yaday papigbabawal kan doktor, birahin mo na ng birahin. Kasi pag binawal na, wala na, tapos ng kaligayahan mo dyan. Bata baga ako, bako man ako diabetic, pero ang gusto ko bagang mga pagkaon, so mga mahamis. Gusto ko so mga mahamis permi, lalo na baga, sasayaw nga ni baga, mamis ang gusto ko. Bakong parehas kita tabi Pading Idmar, ang paborito tang sayaw, sumahamis. Ano nga iyo man sana bagang aram tang sayaw, so mahamis. Pati na sana sa pagsayaw, mahamis pa ang gusto ta. Alpay, ang pahit mo.
Di pag nagiinom nga ni kami, pigibo kong pulutan niya na litchi flan, salad, ice cream. Di, pag nagsayaw naman, aram na, duwa man sa nabagang aram kong sayaw. Sweet, saka very sweet. Bakong mahamis mangrara. Yan po mga tugang ang sa tuyang mga paron ngunyan tabing Miyerkules, Marso 26 taon 2025 kay Mama Beb sa Pulong. Good morning. Alas 7:31 na mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tayo tabi mo na kamugtakan kan sa tuyang panahon. Tagari may pigbabantayan ngunyan ang pag-asa na route ki panahon dyan sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Ano? Kung tatabi mo na ang linya kang pag-asa, tabata sa Biyernes baga, mapo na sukarang panyahan. Maruluwas na ngayon sa mga makadiyos, makatao, sa madaling hanapon, dipisil hagilapon. So puros maserbi para sa bayan. Maruluwas na ngayon sa Biyernes. Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa. Umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Wednesday, March 26, 2025. Sa kasalukuyan po ay may binabantayan tayong low pressure area na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Kung makikita po natin itong green na bilog, ibig sabihin po niyan ay hindi natin inaasahan na magiging isang ganap na bagyo itong nasabing low pressure area sa ngayon. As of 3 a.m. po huli itong namataan sa line 645 kilometers silangan ng southeastern Mindanao. At kung makikita din po natin dito sa ating latest sa satellite animation, kahit malapit po yung sentro nitong low pressure area, ay posible pa rin pong magdulot ng mga pag-ulan itong LPA sa may silangang bahagi ng Visayas, gayon din sa Mindanao. Samantalang sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, partly cloudy to cloudy conditions po inaasahan natin ngayong araw. So posible pa rin po ang mainit na panahon, especially pagdating ng tanghali. At pagdating naman po sa hapon na sa gabi, mas madalas po yung tsansa ng mga isolated o mga bigla ang pagbuhos ng ulan, dulot po ng mga thunderstorms. Sa mga susunod na araw, habang papalapit itong low pressure area sa ating kalupaan, ay posible pa rin po magdulot ng mga pag-ulan sa may silangang bahagi ng Kabisayaan at Mindanao, gayon din sa may Bicol region, at posible din po maapektuhan ang mga karating na probinsya sa Visayas and Mimaropa area. So magiging lagay naman po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, magpapatuloy pa rin po yung maaliwalas at mainit na panahon, especially pagdating ng tanghali. Kung may mga pagulan man, ay panandalian lamang po ito ng mga pagbuhos ng ulan na dulot po ng mga isolated na thunderstorms. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad dito po sa Luzon. Sa Lawag po ay maglalaro mula 22 hanggang 32 degrees Celsius, 15 to 25 naman para sa Baguio City. At mainit na panahon po inaasahan natin for Metro Manila at Tugigaraw. Yung temperatura po ay maaaring umabot ng 34 degrees Celsius. Dito po sa Tagaytay, agwat ng temperatura ay maglalaro mula 21 hanggang 33 degrees Celsius at 24 to 31 degrees Celsius naman para sa Legazpi City. So magiging ilagay naman po ng panahon for the rest of the country dahil po sa epekto nitong low pressure area, asahan po natin ang makulimlim na panahon sa bahagi po ng Eastern Visayas, Central Visayas, Siquijor, Caraga at Davao Region. At yung mga nabanggit po na lugar ay posible pa maranasan yung mga kalat-kalat, mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Lalong-lalo po sa may bahagi ng Eastern Visayas, doble ingat po dahil posible pong maranasan yung malalakas na mga pagulan mamayang hapon na posible pong magdulot ng mga pagbaha, pati na rin po yung pagguho ng lupa. Meanwhile, for the rest of the country naman po, dyan for the rest of Visayas, Mindanao at dito po sa Palawan, partly cloudy to cloudy conditions po tayo ngayong araw. At kung may mga pagulan man, ay dulot po ito ng mga isolated na thunderstorms. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad, for Palawan po, ay maaring umabot ng 33 degrees Celsius for Puerto Princesa at sa Kalayaan Islands. Dito naman po sa Visayas. For Iloilo, ang agwat ng temperatura ay maglalaro mula 23 hanggang 32 degrees Celsius at 31 degrees Celsius maximum temperatures naman for Metro Cebu at sa Tacloban. For Mindanao naman, sa Zamboanga maglalaro mula 24 hanggang 33 degrees Celsius, 32 degrees Celsius maximum temperatures for Metro Davao, at sa Cagayan de Oro naman po agwat ng temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 31 degrees Celsius.
Kahapon naman po, ayon sa ating pagtala, yung heat index po na naitala dito sa Metro Manila ay umabot po ng 37 hanggang 38 degrees Celsius. At yung pinakamataas naman pong naitala kahapon ay naranasan po sa Dagupan City, Pangasinan na umabot po ng 47 degrees Celsius. Sinusundan po yan ng Vera Catanduanes at Pili Camarines Sur na umabot ng 45 degrees Celsius at sinusundan naman ng Baler Aurora, San Ildefonso, Bulacan, Legazpi City, Albay at sa Butuan City, Agusan del Norte na umabot naman ng 42 degrees Celsius. Ayon naman po sa ating forecast for today, yung heat indices po dito sa Metro Manila maaaring umabot ng 38 hanggang 39 degrees Celsius at yung pinakamataas naman po ay posible pa rin maranasan sa Dagupan City, Pangasinan na maaaring umabot ng 47 degrees Celsius at sinusundan naman po yan ng San Ildefonso, Bulacan na maaaring umabot ng 43 degrees Celsius. Kaya manatili po tayong hydrated ngayong araw mga kababayan. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning or babala sa matataas na mga pag-alon kaya malaya pa rin mga kalayag ang ating mga kababayan sa ngayong araw. Sunrise po natin ay 5:56 a.m. Sunset naman ay 6:08 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts, pati na rin po ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Ria Torres, magandang umaga po at ingat po tayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturok mo, asin sa pagmamahal. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang igwapalan kita ki LPA sa laog na kang par. Pero sabi kang Pag-asa, harayo maging bagyo tabi, wad may bin bigas. Malabong maging bagyo. Yeah. So, ingat-ingat po manggiraray tabata piggigibo bagangon yan sa siyudad kan Legazpi ang Palarong Bicol 2025. Nagabot sa 42 degrees Celsius. So, init. Masudma. Okay, puhan tabi wad may ben ha. Pag nagkakampanya, pag naglilibot-libot sa buro barangay, dapat permitabi may darang tubig. Sige ng buro barangay ngunyan kan mga kandidato. Kaipuhan tabi nindo mag-inom kidakol na tubig. Yeah. Aning day po kamo ma-iswido. Bisil na. Perming hydrated lang tabi kamo. Kami inda kung ano naman ang inaman mi. Alas 7:39 na. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsan ayan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Okay, Madam Maylin, salamat, ingat po. MBY Dormitory, your home away from home. Siringman, mga tugang ang programa ng daraman po acting Governor Ate Glenda Bunggao, ang probinsya ni Albay. City Councilor Rener Burse, ang siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kap Art Abila, kang Malinaw.
Sabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. And diyaon man dyan ng R&D Laundry Service. Dyan yan sa Barangay San Juan, Cantabaco City. Bukas po yan alas 7 nin pagkaaga. Sundo po alas 6 nin pagkabangi. Daraho na po nindo Ma'am Jennifer Arevalo, Ma'am SP Banyas, kay Ma'am San. Kay Ma'am San, good morning. Daraho na po ang sa indong mga labahan dyan sa R&D Laundry Service. Dyan yan sa Barangay San Juan, Cantabaco City. Dyan lang yan sa likod kang Christory. Ailing natulos nindo ang R&D Laundry Service. Yan tabi mga tugang, mga kabayan ng satuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Kumusta tabi Ma'am San susumba nindo? Sige na sana nindon surumba di. Gari gusto ko naman mag-intra sa sumba. Ma'am G Sirano. Ma'am G, ano daw kung turuan mo man ako magsumba? Ano daw tabi Ma'am San kung turuan mo man ako magsumba? Tagari gusto ko naman magsumba. Dahil lang nindo pag-ulukan tabi Ma'am Jing Arevalo ha. Dahil po nindo pag-ulukan ako pag nagsumba ako. Tabaka kung magsumba ako tuugon. Bata bagang aram ko man sa nang sayo tabi Ma'am Jing. Dua man sana. Sweet saka very sweet. Pinasumba mo ako. Baka magkalat kita dyan. Igwaman nga sumba na sweet sa very sweet sana. Napangyari niya di. Sige, masumba ako pero sweet sa very sweet sa nantugtog ha. Ano daw ang itsura ko kaya? Ma'am San. Res Buhay, good morning. Alas 7:43 na, kaskaso na naman ang oras. Oy, mga tugang, mabalik po ang programa. May naipit lang kita tang commercial ha. Madali unsa na ini mga tugang. Halat mo na ha, uni mo na. Sa banwaan sa pong madudulukan, boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga kababaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaong kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Siya sa tungkaypuan, sa syudad na namumutan, sa mga tabakenyo, tunay na maaasahan. Ate Glenda ng bayan sa kauswagan. Ate Glenda, paglaon kan mga kababaihan, paglaon kan mga kabataan, paglaon kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaon kan mga kababaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaong kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. G-I-O, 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 G-I-O.
Sirdi niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Giyo ang bunggaw sa Kapitolyo, ibukta. Giyo ang bunggaw. Giyo ang bunggaw. Giyo ang bunggaw. Giyo ang bunggaw. Progreso na ikahangan, ibubusol niya to ng dad. Primer distrito, mag-uswag. Iyan si Gio, G.I.O. Sa tong katabang, G.I.O. Sa primer distrito kan sa tong probinsya, Nin Albay. Gio ang bunggaw. Gio ang bunggaw. Gio ang bunggaw. Gio ang bunggaw. Suyang namatean, dinaramong karahayan. Ito hastangunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dako nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Ito International Airport, bagong tulay eskwelahan. Livelihood training with Tesla. Thank you kung Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kung Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kung Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh, kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh, kung Joey Salceda. Kung ako'y papipiliin, pipiliin ko. Sino? Pipiliin ko. Sino? Ang mahigit Na abogado. iyan, si Jill Bungalo. Ang mahigos na abogado. Ang mahigos na abogado. Matinabang pa sa tao. Iyan, si Jill Bungalo. Ang matinabang sa tao. Ang matinabang sa tao. Sa primer distrito. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang digdi sa programa 10 Minutos. Paano isaya? Bago tabi mag alas 8 nin morning Philippine Standard Time. Ma'am Leia Basaysay, good morning. Ma'am Nancy Carillo, Ma'am Edna Barquilla Saba, and kay Ma'am Arcos Gray, Ma'am Joy Casquejo, good morning Pinas. Sumayaw ng Balik na po kita mga tugang sa programa. Ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory kusay. na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Alam Siringman ang oras na yan daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bongao
kang probinsya ni Albay, City Councilor Renier Burse kang syudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilong, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, siyempre ang R&D Laundry Service dyan yan sa Barangay San Juan, Tabaco City. Balik po ang sa indong lingkod. Ako man po giraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Ma'am Joy. Kanya na aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday. Petsa 26 na kita kang Marso taon 2025. Isang tulog na lang maruluwasan na databi sa mga makadiyos, makatao, makakalikasan, dakol na maka. So, madaling dulukon, dipisil hagilapon, sa mga servidor, maserbi sa bayan. Maruluwasan na ngayon sa Biyernes, Ma'am Edna. Kaya ano papigalata? Toro diretso na tabi kita digdi sa programa. Serbisyo Asin Ripa. Sige tabi mga tugang ta, ang oras ta 8:08, kumpiang 8. Yan naman, Ma'am Edna, tayan mo naman yan sa waiting. Gari nagtataya ka sa waiting, ha? Ano ka naman ngaya? Dahil man nga ako nagtataya. Inutunta mo na ining pinagsasagibong palarong Bicol, digdi po sa satuyang area of responsibility, dyan po sa Ciudad Can Legazpi. Yung partial and unofficial medal tally. So, as of 5 p.m. kasuod Marso 25, ang nanginginot po na may pinakadakol na gintong medalya, iyo po ang syudad ni Legazpi. May 19 gold na sinda. 19 gold na ang Legazpi, panduwa dyan ang probinsya kang Albay. Naigwa naman ki 13 gold. Sinundan iyan sa Pantulo kang Naga City. Igwa naman ki 10. And sunod naman dyan sa Catanduanes, igwa naman ki 7. Ang sunod, 7. Ang sunod, Tabaco City. May anom naman na gold kaso. Sunod dyan, Ligao City, igwan naman kilima. Ang Kamsur pala, ang Kamsur, may anom naman. So, parehas kan Tabaco City. So, ang Ligao may 5 naman, ang Camnorte may 3. Sorsogon Province may 4. And ang Masbate, igwan naman ki 2. Sorsogon City, igwan naman ki 2. Masbate Province, Iriga City, gwa naman kitig Sararo. O yan tabi mga tugang ang sitwasyon sa pinagsasagibong palarong Bicol 2025 dyan po sa Ciudad Can Legazpi. So kasud matabi yan. So ngunyan, nagpapadagos po ang palarong Bicol. So, sabi kang Pag-asa baga, mga tugang na kaipuhan, permisa na kitang hydrated. Dakulsa ng tubig, takasudma, so heat index sa Ciudad Can Legazpi tabi, Director Edwin Peralta, uminabot tabi sa 42 degrees Celsius. Malangkaw na yan. O dingon yan, medyo mainit pa tabi ng panahon, pero igwa kita ki LPA na nasa loob na kang Philippine Area of Responsibility. So yan ang magdadaranin mga paminsan-minsan na mga pag-uuran. Digdi po sa probinsya po kang Albay. Sige. Kasud mga tugang, igwa ki
Binadil Gadan, dyan po sa siyudad kan Tabaco. Saro pong 78 anyos na lalaki. Pinagbabadil Gadan po ini kang day pamabidbid na mga suspitsado dyan sa Barangay Buwang kang Tabaco City. Ang biktima si Pilisardo Collantes, saro po ining residente kang Barangay Buwang kang Tabaco City, mantang naglalakaw tatabi ni Ma'am Edna alas 9 nin pagkaaga sa gilid kan tinampo dyan sa Barangay Buwang kang Tabaco. Naglalakaw sa gilid kan tinampo, sigon mga tugang sa mga nakahiling na mga residentes duman, nagpapataya palan ini sa STL, dahil tamaraman kung STL o waiting. Nagpapataya, naglalakaw sa gilid kan tinampo dyan sa Barangay Buwang. Tapos sususpitsado, nakalunad sa motorsiklo. Bigla na sa ining binadil. Biglang binadil ining 78 anyos na ini, pakabadila. So mga suspitsado nagdulag pasiring dyan sa sentro kan Tabaco. Ibig sabihin haling ligaw. Pasiring sa sentro kan syudad nin Tabaco. And sa ngunyan, mga tugang, padagos patabi ang pinagsasagibong investigasyon kan sa tuyang mga otoridad, partikularmente po ang Tabaco PNP. Ingat kita uningani para pataya sa STL sa gilid kan tinampo, bigla na sa nang binadil kanday pa mamidbidan ng mga suspektabi, Ma'am Edna. Pero dyan sa may parting Buwang, gari may nahiling naman ako dyan na may mga CCTV. Importante ho nangon yan sa mga CCTV baga. Lalong-lalo na sa mga national highways, sa mga tinampo, dakulao na tabang iyan. Kung nagkakaigwa po ki mga aksidente bagangani, mga aksidente, arog kaning igwanin insidente ning pambabadil. So at least mahiling kang oras na ito kung sisay sa mga nag-aragi. Mahagip lamang kang kamera kung saraisay sa mga nag-aragi. So dakulang tabang iyan sa satuyang mga otoridad. Bako arog ka ng inot baga na dipisilon mo talaga. Arog ka ni kung day ki nakahiling na tapos day ki nakahiling kang plaka kaya anong kulor kang motor ang ginamit kan mga suspek, madidipisilan kayo ng mga nag-imbestigar. Pero kung igwana ki mga CCTV tabi, Ma'am Edna, di anong oras nangyari? Halimbawa, kung suyaon duman sa may inutan kang Buwang, may mga CCTV duman, so manag-aragi. Pwede ito. I-rewind ta daw ngaya sa CCTV. Hilingon ta daw ngaya kung si Saiso nag-aragi. So dakulan tabang iyan. Kaya sa ngunyan, padagos na tabing pinag-imbestigaran kan sa tuyang mga otoridad din yung pangyayari. To first time naman inidigdi sa Tabaco na igwa ki arog kay ni. Primero, di ba? Para pataya kang STL o dahil maraman kung STL o waiting. Adig di baga sa tuya. Dahil man napupundo bagang waiting. May nagkasuruspindi na lamang na opisyal. May nagkasuruspindi ng opisyal digdi sa probinsya kang Albay dahil sa waiting. Bako? Yan. Magkahirida pa ka mo. Paitasan na nindo. Pero digdi sa Albay, nagpandemya na, binagyo na kita, gabos na kita, nagihan na kita kang kalamidad. So waiting tabi, Ma'am Edna, dahil na pupundo, dahil nawawara, dahil nawawara. Paano sige man taya ni Ma'am Edna?
Ika ngaya. Ika ngaya, pigdadamay mo na naman ngaya ako. Iyo ta. Pag maagi dyan sa harong ni Ma'am Edna so para pataya sa koridor. May Edna, ano, mataya ka? Ano nagtama? Kumpiang 8. Ay, napahit ini. Di ba? Mataya man si Manay Edna. Dahil man aram ni Manay Edna ta, ang pagbula baga kang waiting, tay legal. Dahil man tigpapahilingan sa publiko. So, papawiting, minatangad sana sa langit, Ma'am Edna. Pagtangad sa langit, kung anong gusto niyang paluason na numero, iya. Baka, araw kang kaya. Pero kung nahiling nindo ang pagbula sa loto, o dapat arog kang tigpupublikar, tigpapahiling sa publiko, tanganing day mag-isip sa tawo na daing daya, na may daya. O nga tangwiting, nahiling nindo ang pagbula. No. Maaraman, day mo man aram kung sa pigbubula, o pigbubula sa nakamong mga nagtataraya ka mo sa waiting. Ang pagkahapon, iyon na. O yan na ngayon, may nagtama na. O yan nga sa numero. Ang pagmata mo pagkaaga, o yan na ngayon sa nagtama. Pero dahil man hindi aram kung saan tigbubula. Baka nga ni, pigbubulan sa manatong. Ay napangyari ni. Pero may ang gana. Pero may dyan ang gana. So, bangkiro. Kundi so bangkiro, dakol man ang pigliligayan. Ayo. Iling nga ni baga nindo ang sa tuyang gobernador baga di Gisalbay, suspendido dahil sa waiting. Pigsuspindi baga nin anom na bulan. Tang sabi, kang dati pa siyang vice gobernador, nagtatanggap siya sa waiting payula. Yogon mo yan. Yan mga aligasyon. Aligasyon lang yan. Kaya ngunyan baga pag-apod ka, pig-urulayan na sa korte, kung totoo man agad o dae. Pero nasuspindi na mo anom na bulan. Yan tabi mga tugang, ang totoo na digdi sa probinsya kang Albay, dahil digdi na pupundo tabi ang waiting. Kaya sumangayaon dyan sa likod kang pa-waiting digdi sa Albay, mga anak ng waiting kayo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:04 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ipangadji ta na sa natabi mo naman ay Edna ha. Sarabay tabi mo na kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad.
Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sa banwaan sa pong madudulukan, boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga babaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaong kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Siya sa tungkaypuan, sa syudad na namumutan, sa mga tabakenyo, tunay na maaasahan. Ate Glenda ng bayan sa kauswagan. Ate Glenda, paglaon kan mga kababaihan, paglaon kan mga kabataan, paglaon kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaon kan mga kababaihan, paglaong kan mga kabataan,
namamanwaan. Ating lenda ng bayan. G-I-O, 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 G-I-O. Bigtaan, binikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsilbi niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong munggaw sa Kapitolyo ibukta. Iyong munggaw, Gio ang bunga. Gio ang bunga. Gio ang bunga. Progreso na ikakangan, ibubusol niya to ng dad. Primer distrito mag-uswag. Iyan si Gio, G-I-O, sa tong katabang G-I-O, sa primer distrito kan sa tong probinsya nin Albay. Gio ang bunga. Gio ang bunga. Gio ang bunga. Gio ang bunga. Sayang na matean, di naramong karahayan. Kaito hastangunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dako nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Ikaw International Airport, bagong tulay eskwelahan. Livelihood training with Tesla. Thank you kung Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kung Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kung Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayan ang atang lahat kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh, kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh, kung Joey Salceda. Kung ako'y papipiliin, pipiliin ko. Sino? Pipiliin ko. Sino? Ang mahigos Na abogado. iyan, Si Gil Bungalo. Ang mahigos na abogado. Ang mahigos na abogado. Matinabang pa sa tao. Iyan si Gil Bungalo. Ang matinabang sa tao. Ang matinabang sa tao. Sa primer distrito. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Alas 8:15 ang sa tuyang Philippine Standard Time, Ma'am Princess Cielo Celestial Sineta kay Ma'am Lourdes Lumagi
shout out sa mga taga Malinaw noon from Quezon City kay Francisco Buutan. Maray na agaman sa mga taga Matalipni, Malinaw Albay. Mga tugang 16 minutos lipas po ang 8 o'clock in the morning, oras na yan. Tara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Siringman, ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Renier Bursi kang syudad din Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet and sa R&D Laundry Service. Diyan yan sa Barangay San Juan, Cantabaco City. Yan. Balik po ang sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini. Si Mr. Hulbutana, ngunyan po ngal daw kita nin Miyerkules, Wednesday na petsa 26 kang bulan na Marso taon 2025. Kagagayon ngaya kan mga kanta kang kandidato, sana po gabos magayon man. Permisa na ang serbisyo, dapat magayon talaga. Problema o garing ta para ngaya mapangako kita. Pangakuan ta naman niya sa tuyang mga kababayan. Para ngaya mautik. Morning Tabi, Chok Boboy, San Pablo. Ang masunod ng City Councilor dyan po sa siyudad Cantabaco. Mabuhay ka! Daro-derecho na po kita digdi sa programa. Dit na sana naman na minuto, matapos na naman ang programa tadi. Makaskason po ang oras, pag-arog na kaining pahit na digdi. Yo. Di dyan po sa siyudad kang Tabaco, igwaki sarong nagselebrar kan sa iyang kumplianyo, uminabot sa 100 years old, Ma'am Edna. Midbid ko ini si Attorney Julian Cargullo. Saro na po siyang centenarian. Nakaistar ini dyan sa Barangay Panal. Kang inot, kang nasa dyan kami sa DWBS, ang harong kay niyaw nang dyan sa may gate me, dyan sa luwas kang seminaryo. Si Julian, di saro na po siyang centenarian. Yugon mo ya. Ano daw tabi Buboy kung abuton ta pa man ang edad na niya di? 100 years. Big award na po kang provincial government sa panginginot yan ni Acting Governor Ate Glenda Ongbongao. Kasabay man dyan si Madam Maria Vivian Andesea, ang Department o kaya ang Provincial Social Welfare and Development Office o kaya PSWDO. So sa iyang cash incentive na nagkakantidad nin 50,000 pesos. So yan hali sa provincial government baga na pag 100 years old ka, igwa ka mangkikas incentive. Hali po sa provincial government kang Albay. So apira yan kan so 100,000. Ayo na pigtatao po duman sa national government. And igwa pa man ngani kaya ng syudad. Kaya kung mag-edad ka ngaya tabi manay Edna, Pogi, Sir ay kay Ma'am Princess, aka Pogi, pag nag-edad ka ki 100 years old, iyo yan ang matatanggap mo. Iyo, makusugon pa si Julian na Cargullo, si attorney, nagnonotaryo pa nga ni gari ini.
Kasabay dyan kang 50,000 na cash incentive na hali po sa provincial government kang Albay, igwa pa po ki plaque of recognition na ipinagtao po ang provincial government kang Albay. Yugon mo ya. Alive na alive pa. Makusugon pa si Attorney Cargullo. Mga nusaro daw, pasyaran ko daw si Attorney Cargullo tabi, Ma'am Princess. Aputong ko kung ano ang sikreto. Baka lamang ihinghing sa kuya kung ano ang sikreto. Iyo man ang gibuhon ko. Ganing magabot man na sanggatos ang edad ko, Ma'am Edna. Sige na ngaya, kung magsanggatos ang edad mo, ta kami ngaya, wara na ka. Sabi kang barkada ko, pag nagidad ka ngaya pa di ki 100 years old, dahil naman niya sa imo ki may maralamay. Taday ka naman meridbid, mga bago ng henerasyon anyaon dyan. Yogon mo yan. So mga kaedad mo, mga barkada mo, wara na si 60 anyos pa sa nawara na, ikasanggatos na taon. Sisay pa nga dyan ang maano, ang malamay sa imo. No. Ano man niya, Penny? Iyo man ang gatso buboy, ade. Alimbawa, mag-edad ka kisang gatos, pag nagtalikod ka na sa ibabaw kang kinaaban, sisay pa man an jaran managad sa imo, tapos sa mga barkada mo, wara na. So mga kaklase mo, wara naman. Nagka-irinot na. Ika na sa nasunaho dyan. Sisay pa nga sa iman madalaw ka. No. Napahit tayo. Kaya sabi kang barkada ko, maraysa na ngeso sa rabay-sabay. O kung bako ngaya, uminot ka na. Tanganing sa mga kaklase mo, sa mga kabats mo, makapasyar pa lamang sa imo. Takong ika ngayan mahudyan, wala na sa imo kimay mado. Ay napangyayari ni adi. Oh, you good boy ya. Pag ika na sa nangayan nahudyan, dahil naman sa imo kimapasyar, si Seban mapasyar sa imong kaklase mo, no, to nagka-irinot na. Baka, hiyo man ang gadya ko, adi may punto ka man niya ko, maurag ka man. Tama ba ngaya ako, bako ngaya, takol kaya akong barkada ng mga nag-history nga arog ka ni. Dipisil ngaya, na magpahudyan ka. Parehas yan kanso, nagpipila sa ayuda. Pag nahudyan ka, day ka na. Di ba pag nagpipila, ang gusto mo mainot? O sige, nainot na. Ay, napahit tayo ni Tabi Chok Buboy. Matali man itong barkada ko, ha. Matali ka man niya ako talaga na, oy. Iya ba gagay, hilingon mo ngay, ha. Sisay yan maasikaso sa imo. Mara na sa mga barkada mo. Sa mga kaklase mo, mara na ito nagkairinot na nga ni. Yugo-yugon mo yun, uminabot ka sa sanggatos na, sanggatos na taon ka. Samantalang sa mga kaklase mo, 50 pa siya na, wara na. Siguro, pinakahalangkaw na siguro, mga 70 anyos. O, plus 30 pa. Dahil naman niya ito maburuhat. Nganing magkilamay pa sa imo. Kaya dahil ka ngayon magpaudya. Ay, hindi ka daw. Congratulations ha kay Attorney Chuolian Cargullo. Saro pong centenarian dyan po sa siyudad ng Tabaco. Pag sinabing centenarian, 100 years old na.
Kay Base Anasita Abalyares. Good morning, Tabi. Yun, di ba? Yung mananggada di, mani si Atty. Chuulyanta, makusugon pa. So iba sa tuya, 50 anyos, grabe na ang mga makulog. Ayun, dakol ng bulong na pig-inom. Ibig sabihin, makatagal ka pa daw na, alimbawa 50 ng edad mo ngunyan, makatagal ka pa daw na another 50 years. Kari di pisilo na tabi, mampibulata. Si Padingani, grabe na ang mga namamati. O, pira pa sa na si Padi. Day pa nga gari si Padi senior citizen. Grabe na ang namamati. Ayalat ko na palan. Nahiling mo na ayan, tanalingawang ko si Sir Tony, naka-standby palan. Sorry, pasensya Tabi. Nahiling mo na si Sir Tony pala, naka-standby ha. Madali sana. May report kita dyan sa luwas. Nahiling mo na, malilingawan ko si Sir Tony. So ibig sabihin ngaya, nagkakaedad ka naman. Iyugon mo malingawan ko si Sir Tony, naka-standby pala. Mga tugang alas 8:27, yaon sa linya si Sir Tony. Sir Tony, pasensya ka na, please come in. Yes, kami, Sir Mox, good morning. Just makahina pagkaagay. Ako, pangyari yan. Sige, ako istorya kanso, centenarian sa tabako. Napasiram niya ako sa istorya. Naligawan ko, may naka-standby pala. Fight. Alright, sabi Sir Mox, sa mga dugang pang informasyon, live bitangon yan digdi sa Banwaan kan Kamalig, napasabay kita sa tropa. Kung sa intabi, Sir Mox, pinagsisagibong nila pagkaaga, ini yung pinag-apod na ceremonial dispersal of tilapia fingerling. Nanyanal daw yan. Roger to that. Kung sa intabi, Sir Mox, maabot sa 83,000 na mga fingerlings ang ipapanaw tabi, Sir Mox, duman sa mga kababayan, din may mga fish pan. So itataw pala iyan duman sa mga may pispanan man na taga dyan. Roger to that. And maabot man sa 58 na mga beneficiaries ang matatawan ng ganing nasabi ng programa. Initabi, Sir Mox, na ining programang ini, sarong inisyatibo man siyempre ni Congressman Joey Salceda, tabi, Sir Mox. So bilang Roger, bilang tabang naman tabi, Sir Mox, duman sa tuyo mga kababayan din na mga iguaning pispan, nasabi nga ni tabi, Sir Mox, na kung matama ning maray, dako lang tabang ng gadin pag nagataman kay tilapia tabi, Sir Tony, mga pirang bulan man yan. Mga tulong bulan, sa loob ng tulong bulan, pwede na inay kung tama kami ang pagkataman kayo na iyo. Tulong bulan man sa nagariman sa napalan sa 45 days. Alang ka sa 45 days. Alang ka sa 45 days. Basta sabi kang nakaulay ta, mas tatamaan na pagkataman kayo ni Sir Mox. After 3 months, pwede mo na ining anihon. Or pwede mo na ining ipabakal, or pwede mo na ining konsumohon. Puertihon niya sa sa Picadillo. Roger. Na may chay. Yan ang gandang mga taas puertihon ini pang sumsumanan. Ano ka pa? So, fresh baga sa naman na magburubangwit ka, pagkabangwita mo, isog ba mo sa puertihon na yan. Di maraya perang recipient ka yan? Labing perito? Maabot sa 58 yung recipient na Roger. Mga beneficiaries ka ni. Piriraman daw tabi, Sir Tony. Ang sarong plastic. Ang sarong beneficiary, 2 plastic. Ang laog ka ini, mga more or less 500 ang fingerling. Takol man pala na di. Roger. Di kung halimbawa gabos mabuhay, di dakol man. Roger to that. Dakol man ang maano kani. Sabi ko na nga ni, mas paglalo na kapag maray kayo ni sabi kang nakulay ka, pag maray kayo ni pagkaataman, mas nadakul po ini tabi siya mo.
Ano yan, maugbon pa? Roger, paminsan kaya, may mga pag dinibagat di Sir Mox, sigbuhian mo, lalo na di sa may party kang sumlanglik, may dati na na mga nakabuhi ng dati na. Kung ang pagbahog mo bagat medyo late, baka pwede siya mo kakaon man pala ni Sir Mox. Iyo, pigkakaon niyan kang aram mo, ang prinsipyo masana baga kang sira. Ngaya, small piece, eat big piece, pig sisiba kang dakulang sira. Susadit na sira. Roger to that. Kaya gani dapat ka ini so tamang pagbahog ang digibuhon mo ka ini kapag nagutom na sa Dracula pwede siya nakaulong ka ini susunod dapat isi pararma pala na yan dahil man pwede ibuhi man dumas sa Dracula na Roger to that. Dapat talaga dyan sa Sumlanglik bubuhian dyan. Ay gutik din ta kung magyurong-duman ta kada kaaging taon kasi kita na tala kan nakaaging Disyembre gutik din binuhi man na mga tilapia so nahiling tayo nasisilag sa digdi sa area Dracula na yung mga Dracula na dapat dahil dyan ipagsalak iyan dapat igwa kay partisyon itong saradi dahil pagsabay sa Dracula taubos yan Roger. Ining mga para sa sira ta, igwa man ini mga nakahanda naman na bubuhian kay ni ng mga bagong fingerlings sabi Sir Mox ay papanangin na pagkamuning. Very good, sige. So yan dali Sir Mox mga dugang pang impormasyon hali digi sa Sumlanglik. Tawag Kilisday kasurog kan Bicolano worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Oy, Ma'am Mabet Roma. Good morning, tabi, sis. Aray na sa naining sa kuyang si Sadi. Talagang mahigos, magayon, mabuot. Lalo na kay bro na Julas, mabuot ni si Ma'am Mabet. Oy, Ma'am Hasmin, good morning. Kay Pading Mayo, Kulipat. Ay, Padi, day na aloy ng day kami nakakapa so chikiting ko. Gari masaron tao na day na lamang nakakapasiwo baga kang bayong. Inuninin sarong. Ano daw kay ni Gibon, mari kay ni paralayugo na. Abo man pati kang chikiting kung iparalayog, ipanao. Tak kabilang-bilangi. Ang gusto niya so makapa-imsa naman siya ki sa dita. Kaipuan niya naman na paghungiton. Gusto niyang piguhungit subayong. Pigpapakaon. Mo nang akin. Alangan man ako yakuan maghilumlum kaya. Para dahil man nakakabuhay na, hindi kung may apodkaan, kung igwa ki similya, dahil man ki similya, agari, pagkalipas ki parang, itatapok man siya na. Daing laog ang bunay. Sir Max Beron, good morning! Oy, alas 8:30 na! Param natabi muna ako digdi sa programa. At yan, sa Rabayan kita alas 10 do alas 11. Sa 107.7 radyo natin Tabako. So tama sana. Ngayon, sa pangaran niya ni GM Sernel Adtuon, Maestro. Ngaran ni SM Sir Tony Kiliste. Sa pangaran mo yan kan mga katuwanta sa programa yaw dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Si Acting Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Rener Bursi kang Tabako. Cons Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo. ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat man sa R&D Laundry Service. Diyan iyan sa Barangay San Juan kang Tabako City. Sa pangaran po kan mga nakaantabay permi sa tuya, salamat paki-share na lang kan sa tuyang programa nganing mahiling man kang iba. Ako po ang sa indong lingkod Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita magiribanan digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos.
Domo arigato, iringat po kita, bye-bye. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicol Net TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicol Net TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikialam.